Dobry wieczór. Lepiej ta was słychać byjci? To posłuchaj ta byjci sprawiedliwy rozzelenk. Miał miono Jan, a był baro bidnym chłopa. Ci mu zakorza białka, nie miał nawet czym napelec w picku. Ale dość krótko był folwarczny las. Tak tej Jan długo nie myślał, le jachał w pańści las. Nalodował so fura drzewa, wkół łebłoził sana i resił do dum. W drodze napłytkał pól i spytał sa, co on wieze. A tec widzę pun wieza sano. A ty płydzę drzewo, co te jeły kryć z mego lasu. Skorno pun to i widzę, tec tyś je na łezy. Przejachał chłop do dum i rzecie do swojej białci. Je źle. Pun mnie spłetkał z drzewa i da musił iść do durę. Nie wiś, chłopie, ktoś tu bandzę robił, jak bandzęś w sydze. Lepiej zabija płyra i panu ja zanieseś. Młozie łęce iś płedareje takara. Co było płeciąc? Chłop wziął kłekoś go podpycha i siedł z nią do pana. Chterny go przeprosił za ukradłe drzewo i przerzekł, że juwiancy tak coś nie zrobi. A w płedarenku przenysi mu kłyra. A coś mnie płyti kłyrze, łed powiedział pun. Jejem z białką, mam 2 synów, 2 córci i šte. To co znaczy kłyra na teli łesów, jakże ja płedzelec? Płewić się. Na to chłop na sztućca zamysł, a płetę mu rzekł. To je łatwy rzecz. Panu i jasnie pani, jako głowie do dumy, powinna sa dostać głowa. A córkom, co lubią letko chłedzec i biedno lytac, to skrzydła. Synom zys, co lubią wiele chłedzec i sa zabawiać, przepadną nodzi. A co zresztą, powiedział z uśmiecha pun, to łez tu nie dlymie. Dzedzec sa rozesmiał i łedesłał chłopa z płyrą do dum. Chłop powiedział całą sprawę białce, ale białka, jak to przeważnie bywy, była baro gadatlewy i powiedział wszystko sąsydce, przechterny sa płechwyleła, że i chłop za jedna kłyra dostał całą furę drzewa od swojego pana. Widzisz, rzekła sąsydka do swego chłopa Józka, te nie do rajdo. Nasz sąsyd Jan dostał od swojego pana za kura fura drzewa, a ty nic nie potrafisz zdradzać. Jece dum pian skór, idź do pana, żeby cedył wynymni 2 fury. Przeszedł chłop z pian skórem do pana i rzekł to, co mu białka kyzała, a dzedzec na to. A co jest pian skórem a zrobia? Mam białka, 2 córci, 2 synów, a iż te dotygłe. Jak jemu mnie płedzelec? To je, panie, nie wiem. To jedzie zawołać Jana, ten cedy rada. Jan przeszedł i na pytanie, jak płedzelec pian skór, łed powiedział. Pun, pani i 1 kłyra, to je 3. 2 córci i kłyra, to je drugi 3. 2 synowie i kłyra, to 3. 3. A je i 2 kłyre, to tyś 3. Pun sa rozesmiał, kyzł wziął skórę i 2 fury drzewa z lasy i łedesłał chłopów do domu. Widzec musiał to być baro szpłertowny pun. Widzało so mama. Ty te rybita spać. Dobry noce.